Olá, boa tarde pessoal. Abraão Vicente manda um vídeo li, N atxa interessanti fala sobre el. Nu ben fala sobre el li, nu ta da nos opinion sinseru i sen sensura. Ten a ver ku artista, ok? Nton nu ben odja-l i nu ta da nos opinion. Bom dia nha povo, mau ki stadu? Korpu riju? Sta fixi abo? Sempre papia ku nhos un asuntu sériu. Más di 95% di artista ki oji izisti na Kabu Verdi, di li 5, 10 anu es ka izisti komu artista. Nah, kela nos Ó ke ta fla ka izisti komu artista é pamodi ah ten algen ki ta lansa oji e ta lansa manhan e ta lansa xis tenpu ó e ta viaja i prontu dja se vida dja muda munti algen ta kanta pa ganha dinheru ma ora ke viaja pa stranjeru ki odja ma e ta ganha katxotxu mutu más fásil ki ku múzika muitas vezis e ta kaga nisu ok ma. Si bu ben panha na anus 90, pesoas ki ta kantaba, maioria di es ka konxedu mas, ka sabedu di es mas. Abo propi, si bu ten un amigu di kel tenpu, nen bu ka ta lenbra ma kel algen ta kantaba. Ma ora ku ta ben lenbra tenpu, ta fla, Yo, bu ta lenbra kantu N ta kantaba? Ya, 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 N ta lenbra. Nton, sin, kel pontu li sta sertu. N ka sai si é más ki 95% go. Grandi parti di artistas ki ten na Kabu Verdi. Di li 20, 30 anu ningen ka ta lenbra ma es izisti. Grandi parti di pesoas ki ta fla ma es ten 10, 15, 20 anu di karera na múzika ô na artis na Kabu Verdi, es ka ten karera na verdadi. Es ka ten karera. Es ka ten karera pamodi es ka ten rigularidadi di ispozisons ô di spetaklu. Es ka ten karera pamodi es ka ten diskontu pa siguransa sosial. Bon, pesoal, kel-li é un pontu ki sta sértu. Bu ta fla monti algen si, Yo, kantu anu bu ten di karera? Es ta fla-u, N ten 25 anu di karera. Pergunta-l, Kantu anu yo ten ta kanta? El ta fla-u, 25 anu ta kanta. N ka fla-u gósi li. Má, i kantu anu dja-u ten ta resebe regularmenti pa shows ki bu ta bai, pa ki bu ta leba un vida profisional, artista profisional própi? Kantu anu yo ten ta faze kel-la? Ah, ten 5 anu. Nton bu karera é só 5 anu di karera. Ya ke sa fla kel kuza di siguransa sosial é, é, é abo é bu siguru, bu sa intende? É bu siguru ki kela ta ben garanti un aposentadoria na futuru. Pamodi pa, pa ser konsideradu karera difinidu propi firmi é abo bu ten un siguransa sosial ki ta ben garanti un aposentadoria ki bu ta resebe i tal. Porém, kel-la é u di ménus pamodi abo bu pode ka ten ninhun siguransa sosial, bu vive kómu artista profisionalmenti, bu faze tudu kes otu kuza sen faze kel párti la. I é konsideradu karera tanbê. Agó, só ki bu ka meste ben konta ku un apozentadoria na fin. Má, si abo bu ten un karera profisional ki bu sta ta ganha txeu di katxotxu, Sinseramenti kel dinheru la ka ta faze nun diferensa na bu vida, nen pa bo, nen pa bu trisnetu. Má nu bai go. Kel pontu li Abron sta sertu go, nu bai. Es ka ten karera pamodi es. Diskulpa la, xa N torna pui li sin. Ka ta paga inpostu. Es ka ten karera pamodi es ka ten un planu komu trabalhador du setor das artes. Enkuantu ministru, foi kel-li nha prinsipal preokupason ao kria statutu di artista. Má kel-la. Ok, nton, nu volta li sin statutu di artista. E ta fla si, Em Kabu Verdi, Statutu du Profisional Kriador i Produtor di Arti i Kultura, konhesidu komu Statutu di Artista, foi aprovadu i publikadu em maiu di 2026. O diploma formaliza atividadi kultural, garantindu enkuadramentu legal, proteson sosial juntu du INPS i direitus adaptadus à intermitência dos rendimentos da classe. Binifísius. Proteson sosial, Permiti a inscrição no INPS e contribuição para a reforma, além de assistência médica para os profissionais e respectivas famílias. Incentivos fiscais, Prevê isenções e facilidade aduaneiras na importação de material profissional e técnico. Requisitos de acesso, Exige, regra geral, um mínimo de 2 anos de atividade comprovada e reconhecimento na respectiva área artística. E geralmente isso bu ta pididu flyers, cartaz di show e enfim, pode ser ki es ta pidiu tambe ti comprovativo di pagamento, N ka sabe si kel sta pidiu kela. Geralmenti, nos pa nu konsigi kel kuza. Un dukumentu di artista, óra ki nu ta viaja pa stranjeru, nu ta tumaba el na Ministériu da Kultura. Formalizason, Combate o vazio legal e a informalidade histórica do setor das indústrias criativas no país. Nton, é bon sin. I dos anu, dos anu ta trabadja pa el ben konfirmadu, kel kuza li el ta ben entra nun pontu ki N ta konsidera-l txeu bes ipókrita pa karamba. Pamodi, un artista gósi li, na se primeru múzika, el ta lansa Tudu kuza na finu profisional e ta spludi propi Se sigundu muzika e ta spludi propi Nhos sa kre fla ma nhos ta ben spera ti 2 anu pa kel algen dadu kel dukumentu? N ka ta kridita mutu na kel parti la Pamodi tevi munti artista ki spludi na primeru muzika e partir di la e vivi disu duranti tudu kel tenpu ti gosi Na Merka ten munti propi. Ok? Nton, será, será ki ti mesmu kel algen ki atinji, ki fura bolha, el ten ki spera kel dos anu? Será? Kada un ta jiri mo ke kre, ou seja, adesão ao estatuto do artista ou formaliza bu kondisão é un disizon própriu. É sima bo bu disidi si bu ta trabadja pa outra pesoa ou nau, ou si bu ta trabadja por konta própria. Estatuto de artista, sima bu ta imajina, é un estatuto de trabalhador autónomo. Sim. Abo é un privadu ki ta dezenpenha un papel di artista. Bu pode ten kontratus pontuais kon organizasons públikas ô entidadis, má komu artista sô bu ta ten karera si bu disidi ma bu sta ba ten un karera i diklara-l piranti peranti finansas. Es krê toma dinheru di artista tanbê. Pamodi imajina bo kada show God damn! Ah, isso, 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 isso vai doer no bolso, mas é, é bom, é bom. Pessoal, garante boa aposentadoria, mesmo que o dinheiro é cool também, ah? É cool, bu ka sabe dia de manhã. Kuzas ki N ka podia flaba pesoas, né? Pamodi pesoas staba na bo ku ses projetu, bu ta konselha-s tudu gratuitamenti, pamodi kel éra nha trabadju enkuantu ministru. Akonpanha-s, N ta disidiba alguns finansiamentu pa alguns projetu di akordu ku interesi públiku du stadu di kel projetu i mi senpri foi un motivador di pesoas. Nunka N ka ta fla pesoas, odja, bu ka ten talentu, pamodi é ka mi ki ta disidi si un pesoa ten talentu ô nau. Ô pesoas pode ten poku talentu, mas ku txeu isforsu es konsigi ten un óbra, es konsigi dizenpenha trabadju. Bon, kel-li, kel-li é un pontu ki é verdadi, pamodi, man, izisti munti famozu ki talentu é reduzidu, má isforsu é dobradu, ok? Izersísiu, nu faze izersísiu. Kantu artistas ki surji na anus, final di anus 90 ki ainda oji izisti? Ah, é poku, é poku, má ten, ten. Ami N ta konsigi daba uns 10. Faze konta, nu ten alguns bandas, konjuntus muzikais ki di vez en kuantu ainda ta atua, má é un kuza txeu intermitenti. Kantu artista? Kantu artistas ki surji na anus 2000 ki inda es é artista ki ta faze múzika, ki ten un regularidadi, ki ten karera? Kantu? É poku, sin, Kantu di kes artistas ki parse ultimamenti li ki nhos atxa ma di di 15, 20 anu es ten palku? Nton, ka nu papia di artistas di karera si bu ka ten di faktu un planifikason, un disiplina di trabadju, si bu ka ten bu diskontu pa siguransa susial. Kel-li é últimu pontu di es rifleson li spesifikamenti. Pa mi, ki kuza ki más ta daba mi dor é odja artistas ki di faktu públiku konxe, públiku dja kustuma aplaudi, públiku dja kustuma apoia, sen ninhun sustentu óra ki es txiga final di ses vida. Pamodi? Pamodi pesoas ta konfundi subi na palku, kanta, ganha kel dinheru, pô na bolsu ku karera. Si na final di bu vida bu ka ten un reforma, si na final di bu vida bu ka ten poupansa, si na final di bu vida bu ka ten investimentu, sinplismenti bu ka tevi karera. Amigo, N ta atxa ma É ka, é ka, é só fatu di N ka ten un riforma ki undi ki sistema ta orienta-m un dinheru ki ta ditirmina karera. Pamodi kel algen, man, nu, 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 nu bai nu ben li sin. Un artista ki pasa 20 anu ta ta vive di múzika ku dinheru i tal, ma ta trabadja ku dodu ku tudu só pamodi e ka paga siguransa sosial. Isu ka ta ben afeta-l na futuru si el konsigi guarda dinheru. i sabe popa i invisti notus árias, ah. Ok? Di un forma ô di otu, isu é konsideradu un karera. Agó, dja N ntende kuzê ki es sa ta krê fla i N ka ta diskorda 100%. N ta fla sô, ah, bu pode vive un vida ta ganha 500 kontu pa xou, bu vive 20 anu disu, dipôs bu bo bu da bu kabésa un apozentadoria. Você entende? Nu bai. Kel é kel verdadi ki más ta duê bu fla pesoas. Bu ka ten un karera, nha fidju. Bu kanta, bu pinta, bu faze spozison, bu bu reprizenta Kabu Verdi, entri aspas, purki grandi parti kes pesoas ka reprizenta Kabu Verdi, ha. Kel é más un ekívuku ki nu ten ki fla. Pesoas, pa mi, un artista, óra ki ta pega un avion, ta ba kanta na Luxemburgu, na Fransa, na Inglatéra, na Mérka, el é ka sta ba reprizenta Kabu Verdi. Não, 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 el sa ta ba representa se trabalho, el sa, el sa apresenta se trabadju. Representa Kabu Verdi, bon, nu odjal nun eventu, pur izénplu, ma un bienal, ki bo bu ta kanta nun país, pamodi bu país skodjeu pa ba kanta la pa bu represental na kel eventu. Kel la é representa país. Kel la é nha opinion. N ka sabe kuzê ke ta fla dipôs, ma N ka oividu tudu. El é sima un injinheru, sima un médiku, sima un psikólugu, sima ki ta bai trabadja na otu país. Bu ka pode faze-l na un lójika di N ka ta organiza nha vida, dipôs Kabu Verdi ta ben toma kónta mi. Nau, é ka si, ka ta izisti. É klaru ki Stadu ten pensãu spesial. Yo, kel-la kel-la é verdadi, si bu ka paga inpostu, si bu ka ten siguransa sosial, Stadu ka ta ben da-u Bu aposentadoria, xa-m fla-u asi. I mi senpri nu pensa-l komu algu ki é provizóriu pa algun tipu, pa pa kes artista ki kumesa muitu tenpu atras i ki di faktu ka tinha es perspetiva di arti komu karera, né? Nton, pa fla nhos u siginti, u más difísil di bu ten un karera é bu ten, é bu kria un sistemátika di di kustus, kuzê ki ta kusta pesoas kontrata-u, bus kustus, kuzê ki bo bu ta gasta pa bu ser i pa bu sta na kel profison, bu kapasidadi di investimentu, bu kapasidadi di planifika tenpus en ki bu ta, en ki bu ka ta ten tantus konsertus, ô tantu spozison, ô tantas vendas, é planifika sima un kualker profison kal ki é bu, kal ki é bu prósimu spasu. Txeu algen ta dexa di ten susésu ô vizibilidadi non pamodi es dexa di ten talentu ô ideias, mas sinplismenti pamodi es ta dexa di ten rekursus pa es invisti na ses. Non só, es pode perde relevánsia tanbê. Própi karera. Nhos intende? Nton, kenha ki ka sabe faze kel-la, ka ten karera. Ka nhos skese nunka kel-la. Ten pesoas ki nes mumentu tene un iluzon ma es ten un karera na ária di múzika, pur izénplu, ma es ka ten karera. Es sa, es sa. Ok, xa N toma-l komu iluzon na kel manera la, má ki na verdadi kuzas li ka ta faladu, pesoal. Ami N sabe ma karera É a partir di mumentu ki bo bu ta ganha, bu ta faze, bu ta kontribui pa bu país através di inpostu, siguransa sosial i tudu kes kuzas la. Má 99 pur sentu di novus artistas ka sabe disu. I 99% di artistas antigu ka sabia disu. Nton, é un iluzon non proposital ô un iluzon ka ta inxinadu nessa porra kes kuzas la. Nu bai. Es sta nun mumentu en ki es pode aproveita kel vizibilidadi ki es ten komu oportunidadi pa es kria un nomi, un marka i invisti pa futuru. I un karera tanbe. N ta tribi nes vídiu ta pergunta nhos, kantu artista ki nhos konxe, ki nhos gostaba, ki fika pa kaminhu pamodi es es ka invisti na ses propi kabesa? Purki kel ideia ma N ka apoiadu, stadu ka dan, kel-li ka dan, é kuza más ridíkulu ki ten. Si bo é un artista i bo é un kriador, bu ten ki ser un enprezáriu. Ami N ta odja pa panorama muzikal di oji, N ta odja 5, 6 nomi ki N ten serteza ma di li 10, 15 anu nu ta kontinua ta obi ta papiadu del. I ten pa i, sen dúvida, dja N skrebe la, uns 20, 20, 30 nomi ki oji ten susésu, ki oji ta papiadu del, ki oji é konvidadu pa kuazi tudu festival. I ki N ten serteza absoluta ma di li 15, 20 anu ningen más ka ta obi papiadu des. I dipôs. Ah, bon, Abraon, na kel-la bu 15, 20 anu alvês ata é txeu, ah. Mi N konxe munti artista ki ah, bro, nu panha Lady Indira, ken ki sa ta lenbra di Lady Indira gósi li? Sa intende? Ah, nu bai. Dipôs, klaru, di li 20, 25 anu, el ta ben parse, ta fla si, Ah, fulanu di tal komemora 30 anu di karera. Ki karera? Ya, kel-li agó é un kuza, ya, Abron, verdadi, bro. Dja N konxe xis algen ta fla isu. Ki karera? Prontu, N ta spera ma si da pulémika é pa nu pensa i non pa nu sta li na koba-dor, ok? Nah, ka ten komu da pulémika, ka ten komu da pulémika. Ka ten na, ka ten na lójika. Paulo Landim e fala un kuza eradu li sin. Artista, oji en dia é pa konta na dedu i kes ki sta uh, poku ki sta ser valorizadu. Gosi é mídia ki sa konta, vizualizasons i entri otrus. Tudu mundu troka i kuzas bira otu mas bon reflekson. Bro, uh, bu sta eradu nha irmon. Bu sta, bu sta, bu sta ridondamenti eradu. Artistas é txeu, ma munti broda, munti. I talvez abo bu ka sa konsigi difini kuzê ki é artista. Pamodi ó ku ta fla artista, un pintor el é un artista, el ta pertense a kel universu di artis. Bu sa intende? Un kantor é un artista, bu sa intende? Nton, un baterista el é un artista. Nton, ka bu ka bu iludi bu kabésa na difini artista sô pa ken ki ta kanta. Pamodi, bu fla, gósi é mídia ki sa konta, vizualizasons i entri otus. Nton, i, brou, pa bu ser konsideradu artista, bu ten ki ten vizualizasons. Kela sempri foi pensadu. Sempri é si ki é lójika. Universal Music, ki é UMG, a es, es ta konsidera un algen artista óra ki kel algen e ta konverte se arti en númerus, prinsipalmenti di vizualizasons i katxotxu. I el é ki es ta kontrata-s. Nton ka bu iludi na difini kuzas ton eradu di kel manera la, nha irmon. Sénpri foi views. Cesar Évora konsideradu komu artista pamodi a el e spludi en termus di otu tipu di vizualizason, e ka éra na YouTube. Má, pesoal ta ba la pa ba pa vizualiza-l, pa odja-l na xou. E ta kobraba karu. Nton, ya. E tinha mídia. Nton, ya. Sénpri foi asi, brother. Sénpri foi. Agó, taléntu, nen tudu algen ka ten taléntu. É kel-la gó. Kel-la gó N pode ti baba ku bo. Lúcio Garcia fla, I bo komu pulítiku bu ka ta lenbradu del tanbê. Zeru legadu. E da Abraon uma koxi li sin. Má nau, na verdadi Abraon e ta lenbradu komu skritor, e ta lenbradu komu ministru di kultura, sin. Pa ken ki é interesadu na pulítika. Pamodi kel-la infilismenti é un realidadi. Ora, kabuverdianu ka sabe nen ken é primeru ministru, ken ki é prizidenti di repúblika. Ta, kantu vídiu di féstas ki dja nu oia algen ta faze isu? Nton, ya. Má, un kuza é sértu, bu ta panha un artista famozu gósi li i bu ta panha Abraon Visenti, di li 15 anu bu ta fla, Iau, Bu konxe tal algen? Es ta fla-u, Nau. Bu ta lenbra di un Visenti? Oh, pulítiku! Ya. Es ta fla-u, Ya, ya. Es pode ka difini-l, má es ta fla, Ya, ya. Txoma otu komentáriu. Atenson ki nu ta fala di karera artístika, artista é artista dés ki el é nanse até móre. Ser artista é otu kuza. Sin, sin. É pur isu ki N sa ta fla ma ten munti artista. Kualker kuza é arti, odja. É dansa, dja N faze un arti. Arti! É un arti di faze mô asi, bu sa intende? Porém, kel estatutu di artista é ka pamodi ta konsidera-u artista, é ta konsidera-u un artista profisional. Bu intende? Kel-la ki é diferénsa. Giovanni fla, ka ta da pa konkorda en toda parti, ka invisti ou ka ten karrera, nau, ka invisti ku ka ten karrera é dos kuza diferenti, verdadi, verdadi. Algen ki trabadja ka guarda dinheru bu ta fla-l ma e ka trabadja nton, oh meu Deus, top go, top, top, N kurti, N kurti. Ma bro, Un algen ki e trabadja e ka guarda dinheru, ma se trabadju era formal, era algu rejistadu tudu isu, kel é otra stória, kel é otra stória, ok? Nton tudu ta dipende di di se profisionalizason na kel kuza ki e ta faze, sertu? N ta konkorda. Falar dessa forma é fácil, mas N tive o prazer de ver o senhor como ministro e a desmotivar os artistas e sou um deles. Mesmu hoje com o melhor projeto de Cabo Verde e nunca teve um relacionamento do estado. Pa mim és um farsa. God damn, kila é kenha? Terra Sodet. Kila é kenha, bro? That nigga is mad as a motherfucker. Abrão, responde comentário, Abrão. Nton é isso, pessoal. Kuzé ki bu ta atxa? Dexa bu opinion sinseru na comentário, mo mi nta ser també, ok? Um grande abraço la, one love.